alert get problem, sharply run go meet your bank o, tell them make dem reactivate that your bank alert. Because wetin dey come na something wey be say dey big. Gbegba. Federal government don tell us say, omo, dem wan begin dey alert us o. You take something, you take something, you take something. So go reactivate your bank alert o. Now, you go dey wonder why I dey talk o. Now, recently, Bola Ahmed Tinubu, you know, he don write go give a National Assembly to collect about 500 billion naira. They say they wan share the money to different different household to make sure say they calm our mind because of the removal of fuel subsidy. That na something say they wan do o. So when we do the calculation, na about 80,000 naira that they go dey share per month. 80,000 naira you take, you take 8,000 naira, you take 8,000 naira. I no know wetin 8,000 wan reach person do for a month o. A whole month, 30 days, complete 30 days. Wetin 8,000 naira wan reach family man do for a month? 8,000 naira na approximately $10. Wetin wan reach do, wetin person fit use 8,000 naira do for a month wey be say go reach person join the suffering wey be say e dey? And even 8,000 naira, 8,000 naira, e no even reach to buy 20 litre of fuel. 8,000 naira, just 8,000 naira, then they want to share. This idea of sharing of money sef, I no know, I no know. I no just buy the idea because that no be the solution to the problem wey be say we get. They don increase fuel because they remove subsidy and we dey feel the pain. My transport fare wey be say I dey pay a month, e pass 8,000 naira now. Wetin 8,000 wan reach person do? They don tell us, so former president Bola, wetin be name again? Tinubu, no, wetin be that one name again? Buhari, na so he tell us similar thing. Talk go here, talk go here, talk go here. I don't know why Nigerian leaders, why they dey use us dey play. I no just know. That one no even went for this 500 billion naira. Even Bola Ahmed Tinubu, you see dey on that ground, don write go give Senate. Don't forget say padi na dey, Senate President Akpabio don write go give Senate. He say he need $800 million from World Bank. This one alone na I need. We don enter one chance o. Now you dey complain say Buhari too dey collect loan. You don see this one now. This one, e go finish us with loan. We just dey start. Government never reach 2 months. Loan upon loans upon loans. Omo, wait for your 8,000 alert o. Wait, just wait, relax. You wan complain? E too early now, relax. Just relax.